Уӕ изӕр хорз нӕ знӕгты телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан бацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ ӕмӕ фембӕлд Ирыстонӕй хӕсты хайадисджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын аласта сӕрмагонд техникӕ, зымӕгон уӕлӕдарӕс, медицинон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хӕстонтӕ Гаглойты Аланӕн радзырдтой сӕ службӕйы тыххӕй. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕрцыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ фембӕлд цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддон службӕгӕнджытимӕ, ирон дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтимӕ ӕмӕ сын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн аласта гуманитарон ӕххуыс-зымӕгон кусӕнгӕрзтӕ, сӕрмагонд техникон кусӕнгӕрзтӕ, генератортӕ, хуыссӕнгӕрзтӕ, суджы пецтӕ, хойраг, фыццаг медицинон ӕххуысы гӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Ӕфсӕддонтимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон тохгӕнджыты хъӕбатырдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинад не ппӕтӕн дӕр сты фӕзминаг. Кадджынӕй хъахъхъӕнут уӕ райгуырӕн бӕстӕ, ныридӕгӕн дӕр уӕ нӕмттӕ ныффыстат историйы. Сымахӕй сӕрыстыр сты ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр. Мах уӕм иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ ӕмӕ уый ӕнӕмӕнгӕй уыдзӕн нӕхи, загъта президент. Ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ паддзахады сӕргълӕгӕн радзырдтой, арӕх цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ загътой Гаглойты Аланӕн, ирон дӕлхӕйттӕм цы хъусдард ӕмӕ ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Президент Гаглойты Алан ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ балцы фӕлгӕтты фембӕлд диверсион сгарӕн отряд Аланийы ӕфсӕддонтимӕ. Радзырдтой йын тохты фӕстиуджытыл, бабӕрӕг кодта ӕхстехникӕйы музей дӕр. Был приятно удивлен теми возможностями, которыми располагает батальон, и тем подходом, которым не каждое подразделение может похвастаться. Заниматься боевыми действиями, параллельно обеспечивать и собирать все необходимое у себя на базе, это еще одно достоинство. Есть конкретные достижения, ваши достижения мы тоже увидели. К большому сожалению, есть потери, но война без потерь тоже не бывает. Каждая потеря мотивирует на то, что жизнь каждого бойца, каждого брата должно быть не зря потеря жизни. Поэтому перед нами стоят общие задачи, общие угрозы, враг один и тот же. Но то, что подход у бойцов всегда бывает правильный, настрой бывает настоящий, и каждый уверен в победе, вот это очень дорогого стоит. Спасибо вам огромное. Здоровья самого крепкого, удачи, успехов. Дай Бог, чтобы каждый из вас вернулся к своим семьям и радовался, и наслаждался жизнью. Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг-ы майдантӕй схорзӕхджын кодта иу къорд ӕфсӕддоны. За мужество, а также проявленное при исполнении воинского долга в ходе специальной военной операции наградить медалью защитника Отечества. Служу России. Мӕнӕ хосы медалтӕ рауагъта. Ндӕр нӕма иу бӕстӕ дӕр нӕ доже уырыссаг не рауагъта. Поддержку СВО фыстыл имейл уырыссаг ӕфсӕддон лӕппу уырыссаг тырысайы сӕрмӕ, иннӕ ирон лӕппу ирон тырысайы сӕрмӕ стесткӕнын. Ӕмӕ дыууӕ хӕрзы фсымӕрау кӕрӕдзи къухыл хӕссынц. Мӕнӕ мах нӕ къухтӕ куыд райсӕм, уый фсымӕр фӕуӕд. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй ходунтӕ балӕвар кӕнӕм. Кодтаты лӕппуйӕн. Батальон Аланийы командӕгӕнӕг Скиф командӕ ӕмӕ персоналы номӕй бузныджы гӕххӕтт радта президентӕн, банысан кодта ӕфсӕддонты хъуагдзинӕдтӕ, йӕ иудадзыг хъусдард, алыварсонӕй ӕххуыс ӕмӕ аудындзинад. За всех не побоюсь сказать и заверить, что достойно, как и до сих пор, так и в дальнейшем продолжим нести службу, выполнять все поставленные задачи, которые перед нами ставят высшее руководство и командование. Нужно было еще. Балцы кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан ӕфсӕддонтимӕ ныхас кодта ӕнӕформалон уавӕры, уынаффӕ кодтой сӕ ӕрвылбонон службӕйыл, цымыдис кодта хӕстонты хъуыдытӕм дӕр. Ӕчтурги базойлӕппутимӕ ӕмбӕлдыстӕм. Алкӕмӕн дӕр, алы мыггагӕй дӕр йӕ фыды фыд, Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азы хъайтардзинад равдыстой. Мӕ бон сымах ӕвсы лӕгдзинад, ӕвсы ирон хъайтары ном фӕлхатт кӕнут. Ӕмӕ Хуыцау тых радта, фыдбылызӕн ныввахс ма рбауазӕг. Ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕн сыгъдау сылӕггад кӕнут. Италийы адӕмы Мӕстӕр Уӕрӕсейы дӕр ахӕм арфӕйы миййаг Фидар мын ут, мӕ уӕм иу хатт дӕр сдзырдтой. Банысан ӕрцыд, ахӕм ӕххуыс кӕй фидардӕр кӕны тохгӕнджыты ныфс ӕппӕт снысангонд хӕстӕ сӕ къухты бафтын кӕныны ӕмӕ иумиаг уӕлахиз хӕстӕгдӕр кӕныны хъуыддагӕн. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Симферополы фембӕлд уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновӕн. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы Республикӕйы хсӕн дывӕрсыг ӕмгуыстады актуалон фарстытыл. Сергей Аксенов арфӕ ракодта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ нӕ адӕмты иу кӕнӕ канд иумиаг истори ӕмӕ бирӕазон хӕлардзинадон ахастытӕ нӕ, фӕлӕ сӕрибары сӕрвӕлтау иумиаг тох. Спасибо огромное всегда, когда выезжает на позиции воинов с Южной Осетии, всегда заезжает к нам. Уже в гости. Спасибо большое, хочу сказать, за взаимодействие. Наши коллеги, кто ездит в вашу республику, всегда приезжают довольны. У нас туристы сейчас начали ездить. Да, поехали и довольны. Красота. На самом деле доброжелательные люди. Хотел сказать вам спасибо, что у нас процесс такой там начался динамично, на самом деле. Ну а главное, то, о чем говорит сегодня наш лидер, о том, что наши воины сегодня совместно задачи выполняют на передовой. Знаю, что ребята с республики ваши мужественно со всеми точно так же бьются за правое дело. Поэтому слова благодарности и помните, что здесь всегда у вас друзья есть, которые готовы тут, ну, мало ли, в процессе где-то какие-то вопросы на подхвате есть, ну, условно, вот транзитный регион, какие-то вопросы всегда готовы поставить плечо, поэтому с большим уважением и уверен, что общую задачу выполним. Сергей Валерьевич, мы сегодня очередной раз приехали встретиться, поддержать ребят, которые участвуют в проведении специальной военной операции. Мимо проехать, конечно же, не могли. Спасибо большое. Мы исторически близкие народы, народ Южной Осетии всегда отмечает и всегда знает, что у нас есть большие друзья. Спасибо большое. Но сегодня перед нами стоят общие задачи, общие угрозы и те стремительные процессы, которые происходят сегодня в мире, накладывают еще больше ответственность, чтобы мы всегда были рядом, двигались вместе и пришли в очередной победе. Знаю, какой личный вклад вы вносите для того, чтобы наша общая победа приближалась и была достигнута. Спасибо вам большое. Знаю, что руководство республики уделяет самое пристальное внимание бойцам, поэтому до нас уже доходят самые теплые отзывы. Еще раз хочу выразить вам огромную благодарность, что нашли время встретиться. Уважение. Есть о чем поговорить, конечно, всегда были, есть и остаются вопросы, которые надо будет решать. Но для этого и есть руководители, чтобы эти проблемы вместе преодолеть. Мы с вами для этого людьми обозначены. Спасибо вам. Так что будем тянуть вместе. Поэтому спасибо большое. И народу Южной Осетии с уважением всегда, всегда рады гостям. Мы уверены, что крымчане более активно будут посещать Братскую республику. Тут без вариантов. Так что всегда рады. Цхинвалы уагъд ӕрцыд дунеон фестиваль Тропой Галати, зӕгъгӕ. Хайад дзы райстой курдиатджын сывӕллӕттӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы регионтӕй. Уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой музыкалон инструменттыл цӕгъдынӕй ӕмӕ зарынӕй. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс Тропой Галати, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Дыууӕ боны конкурсы хайад райстой ӕхцайӕ фылдӕр ӕвзонг музыканттӕ, пианисттӕ, скрипачтӕ, вокалисттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Конкурсы дыккаг бон сӕ арӕхдзинад равдыстой вокалисттӕ. Хайадисджытӕй алчидӕр сыххӕст кодта дыууӕ зарӕджы иронау ӕмӕ уырыссагау. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба ведет тебя не как сестра, но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему всегда, иди дорогою добра. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурсы хайад райстой курдиатджын ӕвзонг музыканттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Новороссийск, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр регионтӕй. Ӕвзонг музыкантты курдиатӕн аргъ кодта жюри, йе сконды уыдысты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ Краснодары край, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайджытӕ. Жюрийы сӕрдар уыд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Фыццаг ирон профессионалон композитор Галаты Борисы райгуырдыл 135 азы схӕсты фӕдыл юбилейон мадзӕлттӕн фестиваль-конкурс уыд фӕстаг. Фестивалы сӕйраг нысан у композиторы бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ музыкалон аивады хицӕн хуызты курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын. Фестиваль-конкурсы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты ӕндӕр нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ дӕр. Фидӕнмӕ фӕнд кӕнынц конкурс рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй ноджы фылдӕр ӕвзонг музыкантты ӕрхонын. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахуырадон программӕ «Спутник Про»-йы фӕлгӕтты мастер-класс уагъд ӕрцыд журналисттӕн ӕмӕ паддзахадон университеты студенттӕн. Нӕ дуджы ног хабӕрттӕ цӕттӕ кӕнын куыд хъӕуы, уый тыххӕй дзырдта «Россия сегодня» регионалон информацион редакцийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дарья Ураева. Уӕрӕсейаг медиакъорды «Россия сегодня» регионалон информацион редакцийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дарья Ураевайӕн ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник» Хуссар Ирыстоны пресс-центры уагъд ӕрцыд мастер-класс. Мадзалы уыдысты республикӕйы журналисттӕ, ӕхсӕнадимӕ бастдзинӕдты фадыджы специалисттӕ ӕмӕ паддзахадон университеты студенттӕ. Мадзал уыд ахуырадон программӕ «Спутник Про»-йы фӕлгӕтты. Уварова бацамыдта ног хабӕртты раст равӕрды структурӕмӕ гӕсгӕ дӕттын куыд хъӕуы ӕмӕ сӕ хицӕн информацион фӕзуӕттӕ ӕвдисын. Самое важное для сотрудников информагентств, особенно для сотрудников газет, для сотрудников телевидения, да даже для сотрудников телеграм-каналов больших, самое важное – это эксклюзив. Сейчас у нас повестка стала очень жесткая. Если издание, если даже телеграм-канал не дает что-то своего, не дает какой-то эксклюзивной информации, его не читают. Даже если там очень красивые рерайты, его никто читать не будет. Поэтому первостепенно стоит задача перед корреспондентом любой редакции принести в редакцию эксклюзивную информацию. Очень важно при написании новостей на сайт, на ленту, да даже в телеграм-канал указывать источник новости. Для чего это нужно? Если вы будете писать новости просто так, например, пройдет такое-то мероприятие или движение на такой-то трассе перекрыто, осторожно, там сошла лавина, движение на трассе перекрыто, не надо туда ехать. Все, точка. Возникнут вопросы, откуда у вас эта информация, сообщили ли ее в МЧС, либо непосредственно корреспондент, знакомый, сотрудник редакции. Поехал, не смог проехать, снял видео, выложил в Телеграм, и вы или где-то в соцсетях вы об этом прочитали, и вот написали. Поэтому в каждой вашей новости, в каждый пост в Телеграме должен закрепляться источником информации. Вот на слайде тут несколько вариантов. В первом варианте слева у нас ссылка на непосредственно корреспондента. Фото ӕмӕ видеожурналистикӕйы фидӕны тыххӕй дзургӕйӕ ма Дарья Ураева банысан кодта, зӕгъгӕ, иунӕг кадрӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Уый иу бакастӕй дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ информаци кӕсӕгӕн сывзӕрын кӕна бирӕ хъуыдытӕ ӕмӕ тӕлмӕнтӕ, гом кӕны ног цӕстӕнгас ӕмӕ цауты ӕмбарынад. Что вы, как корреспондент, заинтересованы в том, чтобы донести до общества, до жителей региона происходящее. Вы, как корреспондент, заинтересованы в том, чтобы рассказать все, ничего не утаить. Вы работаете для людей. Эффект присутствия, опять же, подкрепляется фото, видео с мероприятия. Тут у меня на слайде пример с места чрезвычайного происшествия. Ну, условно, даже если у вас сошла лавина или произошел крупный пожар, если вы отправите на место корреспондента, даже если горит квартира в жилом доме, возможно, вам кажется, что это мелко, это неинтересно. На самом деле люди любят такое читать. Люди любят смотреть на этот пожар, людям это нравится. Если вы выкладываете видео, фото пожара и там ссылаетесь на корреспондента, такой-то дом загорелся, скорее всего, просмотров, репостов будет больше, чем если бы вы дали сухую информацию от МЧС. Sputnik Pro у ӕхсӕнадӕмон ахуырадон проект Медиа фадыджы. Йӕ инициатор у ӕхсӕнадӕмон информацион агентад Спутник. Проекты хайад райсынц куыд Спутникы хайӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ, афтӕ ӕндӕр зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ ӕмӕ эксперттӕ дӕр. Спутник Pro-йы фӕлгӕтты мастер-класстӕ ӕмӕ семинартӕ 2010 азӕй фӕстӕмӕ уагъд ӕрцыдысты дунейы 22 бӕстӕйы. Уыдон нымӕцы Инди, Греци, Китай ӕмӕ ӕндӕрты. Ӕдӕппӕтӕй дзы хайад райстой 3000 адӕймагӕй фылдӕр 80 бӕстӕйӕ. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон банысан кодтой бирӕпрофилон колледжы. Мадзалмӕ фӕхуыдтой 35 азы размӕ цауты хайадисджыты. Уыдон ӕрымысыдысты 1989 азы цы хъайтардзинад ӕвдыст ӕрцыд, уый. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы педколлектив ӕмӕ студенттӕ бацӕттӕ кодтой хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ бӕрӕгбонон изӕр. Организатортӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой 1989 азы ирон адӕм гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ куыд фӕлӕууыдысты ӕнӕ хӕцӕнгарзӕй ӕмӕ сын куыд бантыст цалдӕр мин адӕймаджы фӕстӕмӕ аздахын. Афтӕ мӕнгард бакӕнджысты виюнкӕр ничи уыди, чтобы построить ӕрбашӕвджысты. 50 тысяч адӕймаг ӕрбацыдысты мирным митингом. Мирный митинг там хъуамӕ Хуссар Ирыстонмӕ там адӕмы бафӕрсӕм, алӕма мӕнӕ иумӕ куыд цӕрӕм, цы саразӕм, мӕнӕ фӕрсынмӕ ӕрбацыдысты ардӕм. Уӕд куы фӕсырди, уӕд нӕ ӕртымбыл кодтой МВД кусджытӕ дӕр. Загътой, ма мӕнӕ афтӕ нӕ сӕр куы бахъӕуа, уӕд хъуамӕ иумӕ и так далее. Уыцы моменты адӕмон ныхасы дӕр зиуар ӕхсыдта нӕ движение. Уым дӕр уже объявили, что мӕнӕ хъавынчыдӕр саразынмӕ. Уый тыххӕй мӕ ахӕм гуырдзиаг сектор дӕр уыди, университеты гуырдзиаг сектор уыди. Мӕ тоже уыдонӕн сӕ преподавательтӕ дӕр дзырдтой, что мӕнӕ дам, тагъд хъуамӕ ӕрбацӕуой, тагъд мӕ афтӕ хъуамӕ саразӕм, тагъд мӕ фервӕзджыстӕм. Ну, разные оскорбительные ныхӕстӕ дӕр ивджыд ис дӕр. Уазджытӕм колледжы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ, цымыдис сӕ кодта ахӕм фарст. Куы фехъуыстой гуырдзиаг агрессортӕ ӕрбабырстой, уӕд фыццаг цӕуыл хъуыды кодтой, сӕ фыццаг хъуыдытӕ цы уыдысты. Стӕй сын уыд ахӕм адӕймаг, кӕй зондыл ацыдаиккой, ома се хсӕн уыд ахӕм лидертӕ, кӕй хъуыдытимӕ разы уыдысты. Уӕды рӕстӕджы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ тых уыд нӕ иудзинады. Уӕд ирон адӕм равдыстой, иу хъуыдыйыл хӕст кӕй сты, сабырадмӕ иумӕ кӕй тырнынц, знаджы ныхмӕ иумӕ кӕй тох кӕнынц. Адӕм та кӕрӕдзийы фарсмӕ куы лӕууой, уӕд сыл знаг дӕр никуы фӕтых уыдзӕн. Мӕнӕ цы боны цытӕн ӕртымбылыстӕм, цы бӕрӕгбон нысан кӕнӕм, уыцы бӕрӕгбоны арфӕ кӕнын. Кӕддӕриддӕр хурӕй сӕмбӕлӕт нӕ низӕн ӕмӕ уый амонды Хуыцау раттӕд. 83 азы ӕрцыдтӕн Афганистанӕй мӕ рыздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Мӕ уыцы бацыдтӕн мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Мӕ куыстон горӕты милицийы. Мӕ мӕ хӕс дӕр афтӕ ӕрыййӕфта мӕ. 89-ы ацы хабӕрттӕ куы рцыдысты, уӕд ӕз дӕр хӕм хайад уым институтмӕ ӕз уыдтӕн, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ахуыр кодтон, мӕ урдыгӕй уыдтӕн ӕз. Йе мбӕхсинаг ницынӕг курсант уыдтӕн. Кӕддӕр бацыдысты уыцы автобустӕ, уыцы хайадты, уыцы мӕхи цӕстӕй уыдтон, мӕ уыцы ӕвӕццӕгӕн свидетель уыдтӕн. Нӕ министр чи уыди, уый уыдис Горгоджы Шота, кӕд ӕй хъуыды кӕныс. Горгоджы Шота. Мӕ сын уый дзырдта, уартӕ Ергнетӕ баурӕдтой. Ацы автобустӕ куы рбацыд, мӕ уым Ергнетӕ рлӕууыдысты. Мӕ сын дзырдта уый сӕ министр, зӕгъгӕ, ма бацӕут ирӕттӕ, ма бацӕут, нӕ хъӕуы афтӕ бацӕут. Фӕлӕ адон рахӕссысты бирӕ неформалтӕ уыдис иууылдӕр, ӕнӕхъӕн Гуырдзыстоны цыдӕйддӕр. В том числе мӕнӕ Цанклавты чи уыдысты, нӕ Эдӕй, Эредӕй, бартӕ Мегърек истӕй. Бынтон техника дӕр дзы нӕ уыд, ницы дӕр дзы нӕ уыдис. Уый мӕнӕ цалдӕр боны куы алӕудысты, уӕд уый дӕр батымбыл сты. Мӕ уыцы ӕнгомдзинад, Хуыцау зӕгъӕд, мӕ афтӕ ӕнгомдзинад уӕд алы хатт дӕр ирон адӕммӕ, Ирыстоны. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Сӕ иумӕ ацыд цауты тыххӕй бакаст йӕхи фӕстӕмдзӕвгӕ дӕр. Слӕудысты лӕппутӕ Цхинвалы сӕрыл. Нӕ тарстысты уыдон гуырдзиаг нацисттӕй, цӕттӕ уыдысты Цхинвал мӕлын. Лӕууыдысты уыдон мах боныл, лӕууыдысты лӕппутӕ нӕ дзыллӕйы номыл, нӕ сӕм хъардта адзал, нӕ сӕ цыди тас. Мадзал бацӕттӕгӕнджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, цӕмӕй абоны фӕлтӕртӕ ма рох кӕной сӕ истори, гуырдзиаг фашистты ракӕнгӕ фыдракӕндты. Куы сӕ рох кӕнӕм, уӕд мах ничиуал уыдзыстӕм. Отаты Алена, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Волгограды гом ӕрцыд легендарон ӕфсӕддон командӕгӕнӕг Плиты Иссӕйы бюст. Цырт сӕвӕрыны хъӕппӕрис равдыста ирӕтты регионалон ӕхсӕнадон организаци «Алани». Йӕ сӕйраг хӕс уыд истори фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты историйы иунӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр бӕхджын ӕфсӕддон Сталинграды тохты хайадисӕг Плиты Иссӕйӕн Волгограды байгом кодтой дурцырт. Номдзыд командӕгӕнӕгӕн цырт сӕвӕрыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта ирӕтты регионалон ӕхсӕнадон организаци «Алания». Плиты Иссӕйы дурцырт йӕ номыл уынгыл сӕвӕрыны уынаффӕ рахастой Волгограды областон думӕйы депутаттӕ. В канун 80-летия Великой Победы говорим: народов много, Отечество одно. Спасибо всем, кто ценой своей жизни защищал наше Отечество от нацистской, фашистской нечисти. Плиты Иссӕ Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм бацыд 1912 азы, стӕй рацыд ӕнӕхъӕн Фыдыбӕстӕйон хӕст. Уый разамынад кодта, Мӕскуыйы знаг исынмӕ куы хъавыд, уыцы ныббырстытӕ. Операци «Багратион-ы рӕстӕджы сӕрибар кодта Одессӕ, йӕ салдаттимӕ иумӕ бацахста Будапешт ӕмӕ Прагӕ, ныццагъта япойнӕгты. Иссӕйы бӕхджын ӕфсад 1949 азы уыдысты Сталинградмӕ ныббырсты фыццӕгтӕ ӕмӕ ныппырх кодта Паулусы къорды. Карз зымӕджы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕрты ӕфсад ныббырста Клецкийы плацдармӕй сӕдӕгай километртӕ немыцӕгты ахизӕнты онг. Уый фӕстиуӕгӕн бахӕццӕ сты дон ӕмӕ Чиры цӕугӕдӕттӕм, ныппырх кодтой фӕстӕмӕ лидзӕг знаджы хӕйтты. Открытие памятника, открытие улицы Исаию Александровичу Плиеву лишний раз доказывает, что мы не просто великий народ, а мы величайший народ, который на героических подвигах своих предков воспитал молодых ребят, которые сейчас с достоинством противостоят практически всему миру. 2004 азы Волгограды ирӕттӕ баиу сты регионалон ӕхсӕнадон организациимӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ национ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Это великий человек, значит, дважды герой Советского Союза, герой Монгольской Народной Республики, разгромил Квантунскую армию. Он вместе со своим охранщиком взял в плен 11 тысяч дивизию Квантунской армии без единого выстрела, вдвоем. За это он получил вторую звезду Героя Советского Союза. Хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалон фӕйнӕджы руаджы удӕгас историйы нывтӕ ӕмӕ хъайтарты мысынад хъахъхъӕд ӕмӕ лӕвӕрд цӕудзысты фидӕны фӕлтӕртӕм. Хӕсты фӕстӕ Плиты Иссӕ дарддӕр службӕ кодта гӕрзифтонг тыхты 1961 азы июлӕй 1963 азы маймӕ Кубӕйы кризисы рӕстӕджы разамынад лӕвӕрдта Кубӕйы советон ӕфсӕдты къордӕн зындгонд операци Анадырь-ы рӕстӕджы. Йӕ цардӕй ахицӕн 1989 азы Мӕскуыйы. Плиты Иссӕйы ном хӕссынц цалдӕр горӕты уынгтӕ. Ныр Волгограды цӕрӕн комплекс Родниковая долина-йы Плийы фырты уынгыл фӕзынд дурцырт, цӕмӕй ӕнусты дӕргъы адӕм зоной стыр бӕстӕйы зынгӕ ӕфсӕддон разамонӕджы, йӕ фыдыбӕстӕйӕн цы хӕрзты бацыд, уыцы сгуыхтдзинӕдтӕ. Бязырты Стелла, Куымӕридаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайса хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.